Il y avait à la Fossette un concours de cerfs-volants. C'était la fête du 14 juillet. Les gens tenaient à célébrer l'anniversaire de la prise de la Bastille pour ne pas se défaire, apparemment, du souvenir des Français. En juillet 1887, cela avait aussi été l'occasion d'une réunion populaire où les deux fous, propriétaires des plus beaux cerfs-volants de la zone, donnaient des démonstrations de courbes dans le ciel. Cette année-là, ce furent vraiment de belles démonstrations que ces cerfs-volistes donnèrent. Ah, le cerf-volant de Saint-Fils avait 3 couleurs, des tranches de bleu, de blanc et de rouge, comme le drapeau tricolore. Son armature polygonale, fabriquée de tiges de bambou, était d'un raffinement. Celui du fou de la caserne abandonnée, 3 couleurs aussi, la moitié en noir, un quart en mauve et l'autre quart marron. Le cerf-volant du fou, qui n'avait pas de nom, représentait le diable, une sorte de loup-garou volant. Les cerfs-volants des deux fous avaient des queues longues comme ça, très très longues, avec des bouts de rasoir à tous les 2 centimètres. Le gagnant du concours, celui qui arriverait à couper de ses lames la ficelle dirigeante de l'autre pour l'envoyer se perdre parmi les étoiles. Ils avaient profité de la force du vent du nord pour faire monter leur engin dans l'espace. Ah, superbe, disait-on, superbe, quelle élégance! Le cerf-volant de Saint-Fils fut le premier à piquer de la tête pour aller attaquer le fil conducteur du loup-garou volant du fou de la caserne abandonnée. « Allons, pas si tôt, avait dit celui-ci, allons tout de même. » Il fit une esquive en donnant du lest d'abord et en tirant ensuite énergiquement sur la ficelle. Son cerf-volant se cabra et effectua un plongeon à gauche, évitant de justesse les rasoirs de Saint-Fils. « Mon cerf-volant à moi, c'est le petit frère de l'arc-en-ciel, disait Saint-Fils, alors que les franges de son engin bariolé émettaient un sifflement dans les airs, comme si de petits groupes de vent l'aidaient à maintenir l'équilibre, à monter vers les nuages, à redescendre, à remonter encore, toujours preste et élégant. Les assistants les plus passionnés disaient « Allez, filez, Saint-Fils, filez au milieu de l'espace !» Ah, la belle courbe du joujou volant qui arrive à imiter le mouvement même du vent, virevoltant 1 ou 2 fois, remontant ensuite en ligne droite vers le ciel. Le mariage entre le vent et les cerfs-volants connaissait une telle harmonie que certains virent en l'air des traces lumineuses qu'ils appelèrent les couleurs du vent. Ils étaient, paraît-il, bleus, les vents qui portaient un cerf-volant à progresser vers la droite, vert, ce qui le faisait aller à gauche, et le vent de couleur rose, c'était celui qui soutenait le joujou volant en place, sa queue en équilibre, gondolant comme un petit serpent de soie. Ensuite, dans une sorte de tourbillon de lumière, lorsque toutes ces couleurs du vent se rencontraient, s'entrelaçaient, il en résultait, affirmait-on, comme un arc-en-ciel éclaté dont les nuances chatoyaient sous le soleil. Ce fut au tour du cerf-volant de la caserne abandonnée de lancer une attaque avec son loup-garou volant. Un grondement du tonnerre suivit la première plongée, une piquée stratégique et hop, la queue du cerf-volant du fou de la caserne vint se placer sur la ficelle de celui de Saint-Fils. « C'est la fin !» cria-t-on, « c'est la fin !» Mais au moment où le cerf-volant, jouissant d'un avantage inespéré, allait, de sa queue, atteindre le fil de Saint-Fils, celui-ci, d'une superbe pirouette, porta son joujou à effectuer une volte de face soudaine, ce qui provoqua un écart qui le plaça heureusement hors de danger. Cependant, graduellement, le vent augmentait d'intensité, de vélocité, de puissance. Vroom, entendit-on,
dans la zone. Vroom, une bourrasque inattendue, un déploiement d'alizé, un cyclone. Mes amis, sauf qui peut. Le vent était devenu si fort que les toits de toutes les maisons s'envolaient, se fracassant dans les airs, se désagrégeant, tombant sur la terre en pluie de clous, de ferrailles, de gonds et de débris. Les fous avaient pris la fuite à toutes jambes, courant dans toutes les directions en criant « Vive Robespierre, vive Danton, vive Jeanne d'Arc, vive la Révolution !» Une tornade, c'est une tornade, répétait-on partout. C'est la fin du monde, la fin de la Fossette. À l'intérieur de l'égout puant où il s'était réfugié, décidément, avait dit le fou Saint-Fils, pas moyen de s'amuser sur cette terre sans s'attirer la colère du Seigneur. Enfin, mon Dieu, enfin, donnez-nous notre pain quotidien, oui, mais un moment de relâche aussi, n'est-ce pas ?